ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯖꯝꯕ ꯀꯗꯥꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯝꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯝ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯝꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯅꯥꯏꯌꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ, ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯌꯩꯈꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯑꯃꯤꯠꯇ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯅꯥꯏꯌꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯃꯤꯠꯇ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯧꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯈꯣꯝꯅꯧꯕꯤꯒꯨꯝ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ, ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯤꯠꯇ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯏꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯅꯨꯕꯥ, ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯄꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕ, ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯒꯗꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯅꯈꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯀꯧꯏ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯧ ꯎꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯖꯤꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯁꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ 8ꯅ ꯏꯔꯨꯖꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ,
Ibungo, nahak iroiduda konduna hiptuna layu. Makoy na uhanganu. Makoy ki mapising sin nahang na losilu. Pari su tenawa na haibadumak tawki. Nupi lay sabising dudi kana udrabani kanduna nungay na pajakraba pat aduda ising na sana duna layrami. Makoy na sana balura duna mapi yang lakpada pising du layramdre. Makoy yam nangak na. Ay koy ki pi lawsili ba nahak kanano. Ay koy da pising du pibiu. Pi yaudrabadi ay koy layam gi mamang da karam na satkani hairaki. Pari di iroi labagi mathakta upna hiptuna laibana makoy na panakana thizarabasu kanamatana udrabada makoy taret yamna ngakhi. Tanjaduda tenawaduna patpanda huba uamada tongladun hairaki. Nakoy gi phi adu piba tarabadi nakoy na kari pigani. Ay koy gi phi adubu pibirabadi ay koy taret ki manungdagi ama lawiba yagani. Tenawana mo hairaki. Phi pigadori badi tareni aduga nakoy taret ki manungdagi ama khaktang pibadi karamna yagani. Tenawagi wadu targa heloising na hairaki. Ay koy loinamakti yum panba yadi yari badi ama khaktani aduna haibani. Madusu taret ki manungda yum panba yabadu sumna khangadawbani. Natrabadi afaba oiroi. Wadu tabada tenawana hairaki. Adu oirabadi lemhauriba nakoy tarungna nongmadi aikhoina waraba kanda mateng amuk pangbigani wasakpiu. Maduda heloisingna wasaktuni yabiki. Amadi makoy gi phisingdo pibiro makoy taret ke manungdagi yum panba yabidu sumna khanbiro chomdrabadi dos lainagumsi haiki. Makoy taret pareng sana lepkhre. Pari na tenawagi ingetagi iroi mathaktagi kumtharaktuna makoy gi phisingda pire. Heloisingdu oiningba mongdu oiba ngamba ngakta oibanina phajabada hainingai leitana phajabi ngakta oiduna leptuna leikhre. Madu ubada pari ngakpana kham thengkhre. Taret asigi manungdagi kanabu khangadage khanpham khangdana leptuna munna yengduna leikhi. Matam aduda tenawana pari ki lengbanda tongladuna hairaki. Nakoy taret makok mathang naina lepiu aduga makok na kanano matona kanano takpiu. Makoy taret makok mathang kaidana pareng sana leptuna makok aduna aina khwaidagi ahani aduga mamai aduna aina khwaidagi atombini hairaki. Tenawagi ingit matungina mamai oibidu pari na khalle aduga hairaki. Aigi punsi loina bidi mahag asi oijarage. Aduna isi asingna nongma tangdi aikhoy ani gi mating pangbiu haina makoy ani na khurumjaki. Mase tarukna makoy ani bu nungsina bor pibiram laga mangthokre. Tenawa aduna ibungoi bi amani mak iroi mathakte lengkhat piro nanai thagwan tawjarge haiduna pari amadi heloi atombi anina iroi mathakte tongkhatuna asum mayum tamna lakhi. Tenawana hanubi hanuba anida pau hana tamladuna hananiduna harauna mai oktuna mamawu koksin biki. Ahongbi na mamawgi masak matau yengjaraga mamawdi nupi punamaktigi hena thoina phajai khanjaduna mamawu thoinu haina kauki. Haujikti ahongbigi imungsi thoinu hek lakpadagi awatpa mata yaudana palakhi. Thoinugi phajabana khungangdu sin thungna sandokhi. Samlang yengle ningdu yongna phajabini. Mai thong yengle tara marini panba thajagumi. Saban yengle lai masa gumbini. Magi masada awatpa yaudana phajabini. Yengurga ayengba singna ikaijabini. Asigumba mahagi phajabagi mapawasi khungangda sandokhibana leibhak sin thungna sandorakhi. Laiba asida panba ningthaugi manakong yauki. Ningthaudu laiba wen thoina haitaba nongmagi thu bangangba soirabasu thoina ikaiba leitaba manai singna insilaga satpa chumba thoina khangdaba mitani. Mahangna manai sing kongsinduna thoinugi maramda hanglakhi. Manai singna khumlakhi. Iningthau thoinu haidi binupi asidi
ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯀꯂꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯏꯅꯍꯟꯁꯤ ꯄꯣꯟꯊꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯊꯣꯏꯅꯧ ꯂꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯏꯅꯕ ꯐꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯅ ꯄꯔꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯙꯧꯅ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯔꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯠꯆꯈꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯛꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯪꯒꯟꯗ ꯆꯥꯎꯖꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯄꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡ ꯍꯌꯤꯡ ꯆꯤꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯧꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯔꯩꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯦꯛꯄꯤꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯐꯕ ꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯔꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ प्रꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ngasi khangani nangi iroi adudadi halamlage khanduna mamit anidu asaubana imu ngangre ningthau manai singna purakliba iroi sisu yamna sathiba wainabada hanba leitaba maga wainaba iroi khudingmak halamlaba iroi ni ningthaugi manai singna pari bu yenglaga hairakhi ibungo pari iroi ani si thajalasi pari magi iroi du thauri lauthokduna sanabung manungda pusilakhi iroi ani mang hek unabaga hanarge matagu maraibak thangkanaduna kanna sensennarakhi pari gi iroi du pakhang bagi kripa phangbadagi enkhalakpa ukai taba
iroigum mapangan kankhalaki. Animak amana amabu hatlage haibagi matagum chensinaduna thengainaki. Masi ani thengainabagi makhona pumnin ninki. Henjinaba yadana amuk hantoknaraba matungda amuk kanna chensinduna thengainaki. Asomna ahumlak hana thengjinaba da ngamnatrabada marirak surakpada pakhangbana kana khangandana parigi iroigi mamangda akanba nungpak achauba amagi murti oina leikhi. Ningthaugi iroiduna nungpak tubu parigi iroi una uduna wairage khantuna kanna sensilaktuna nungpak tuda waibada ningthaugi iroidu ngakli lusau tektuna laimai thakta ture. Kudakta parigi iroina taaduna leiriba ningthaugi iroidu mapukta machina lengduna hale. Maduda khungang aduda leiba misingna nungai mankhraduna makokta yetpa phi lauthokduna harauna hungatuna parina joy oire haiduna launaki. Ningthau mai thire. Ningthauna pari yengladuna hairaki. Haujikti haina khibagi matungina nahangna aigi rani singi manungdagi ama khanduna laujaro. Parina ningthau khurumduna hairaki. Ningthau haibasiti leibaki mapani maharani haibasini imani aduga maharashda amuk hana katcharabani haiduna ningthaubu khurumki. Ningthaudu ikaigidi haidraga phare phare hairaga satki. Parisu magi nungsikraba iroi labadu singladuna lekaigi mi singa loinana mayum yorakki. Ahana aniduga loinana thoinuna mai okladuna iroi laba aduda khurumki. Madu ubada lekaigi mi singna ngaknai. Asuk fajakraba thaugalon asinani parina ngasi mangol oiraglibasi. Ningthaududi hanba laikhidre manai sing kausinduna kari makha chathaksike haina khanaki. Manai sing hairaki hayeng numidangda konungdagi khara handokna leiriba khoidoklaba mafam asida hangam maru poma haidolaga madubu mana loina ahing asida maru amatta watana khungatpa ngamlabadi maharani singi manungdagi mana pamba ama khanduna laujakhiba ngamdragana thoinubu maharajna lauba hainaki. Mana ngamlaroidabani haina makhoi thawai nungaiki. Pari haina tuna ningthauna manai sing thaduna parida khangankre. Masamang laktuna hangam maru chai thokpadu yengulao haiki. Ningthaugi yathang oibana pari konungda laktuna hangam maru chai thoklibadu yengba taki. Ningthauna waram punamaksu hairaki. Pari karimata hairamdana mayum yoraki. Ahan oiraba mama mapa amadi magi nupida wari pumba tamduna tahalle. Wari du taraga thoinuna hairaki. Ibungo madugidamak thoina wabiba tawbiganu. Madu nanai aigi daita oijage. Ibungo na mafam maduda ngasi ahingdi changbiba tare natrabadi papi singaduna khungalaba maru singdu amuk haidokiba yai. Parina phare bema haiduna numit tadringaida saba thakpa loiraduna ningthau konungda thunglaki. Aduga hairaki. Aina maru singsi khungatuna hapnaba patra pinabiro. Numidangda hak maru singsi khungatjaragi. Ningthau manai singna hana haplamba patra sing sinaduna paribu maru saithok khiba mafamda lehenki. Numit takhrabada paridi hippa yaba mafam yengduna hiptuna leikre. Ningthau manai singna lona parina hangam maru khungatpa yenglami. Adubu paridi tumnuna leibu uboduda ningthau manai singna. Ningthauda paridu asuk thenglaba phawba tumduna leihore. Mahak khungatpa ngamlaroi haujikti. Thenglabanina pothanaba tawrasi haiduna pothanaki. Ahing mamai yaurabada thoinuna hailei kachaduna mapa soraren bu khurumjaraki. Masana kaujabadu taduna soraren kauba laidu laktuna. Masana pige awaba taribadu hanglaki. Thoinuna waram pumba chithadana mapada pau tamjaduna. Numidangda mamit ubi khunu laktara thabirektuna ningthaugi chaithokraba hangam marubu amata chithadana khungalanbiu haijaki. Masagi wataraga soraren guruna numidangda mamit uba khunu laktara masagi mating pangunaba tharaki. Thoinuna
ꯈꯨꯅꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯈꯨꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯏꯊꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯔꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯆꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯐꯥꯟꯗ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯉꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯪ ꯊꯗꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯁꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯗꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯨ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯅꯔꯒ ꯂꯪ ꯊꯗꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫